Massia, le Messie. La révélation d'un roi au destin de serviteur. Lion de Juda, mais agneau plein de douceur. Tu es la manifestation du ciel sur terre. L'amour et l'affection d'un père au cœur de mère. Tout ce que Elohim annonce s'accomplit en toi, car tu es le oui et l'amen de ceux qui ont la foi. Les paroles de ta bouche sont esprit et vie, et quand elles nous touchent, elles vivifient. Tu es le Mashiach, le oint qui a son onction, le chéri des cieux, celui qui détient toute son attention. Pourtant, comme tout homme, tu as accepté de naître comme enfant, mais comme aucun homme, tu as affecté et bouleversé le temps. L'humanité a remis ses compteurs à zéro, car elle a su reconnaître en toi son héros. Agneau de Dieu qui ôte les péchés du monde, Sauveur compatissant qui pardonne même les offenses les plus immondes. Tu es venu libérer le captif de ses liens pour le greffer à l'héritage qui est tien. Rançon et monnaie d'échange pour la rédemption, Gethsemane peut en témoigner, pour toi c'était une vocation. Car en répondant favorablement à l'appel du Père, tu t'es disposé à lui ramener ses enfants vendus aux ténèbres. Massia, le Messie. Il est vrai que Adam donna un nom aux animaux sur la surface de la terre, mais c'était sans savoir qu'avant lui, un agneau était déjà sur l'autel, car tu fus immolé avant la fondation du monde. Alors qui t'a donc nommé agneau? Est-ce Adam? Impossible de l'imaginer, car tu es l'ancien des jours, celui qui a précédé le temps. Oui, tu as existé avant que l'homme n'ait besoin du temps pour commencer à exister. J'insiste, tu as existé avant que l'homme n'ait besoin du temps pour commencer à exister. Tu es Alpha et Oméga, au commencement et à la fin du Olam, l'éternité. Une dimension dans laquelle aucun homme ne peut subsister. Massia, le Messie. Certes, Jacob nous prédisait l'avènement de Shiloh, mais il ignorait que ce dernier marcherait même sur l'eau, qu'il commanderait les tempêtes et dompterait la nature et ses lois, qu'il opérerait des miracles délivrant et guérissant quiconque croit, qu'il serait empreint de générosité, allant de lieu en lieu, faisant du bien sans même avoir pour lui-même un toit. Et par-dessus tout, qu'il montrait à Golgotha, défiant la malédiction de quiconque est pendu au bois. Oh Jacob, tu ne pouvais pas savoir que ton Shiloh serait un roi qui ne saurait délivrer par l'épée, mais plutôt par une mort de la croix. Massia, descendant de David, mais éternellement couronné, roi des rois. Tu t'es présenté comme étant « Je suis », car tu te révèles singulièrement à tout celui qui te suit. « Suivez-moi et je ferai de vous », tu as dit, car tu peux changer l'histoire de ceux pour qui rien de bon n'a été prédit. La lumière de vie s'est levée sur un peuple assis dans le noir, car Christ en nous, c'est l'espérance de la gloire. Cette gloire que Adonai ne partage avec personne, mais à laquelle nous avons accès par le privilège que ton sang nous donne. Oui, car si le sang d'Abel ne pouvait que crier et attirer la malédiction sur Caïn, ton sang à toi peut justifier et ordonner la bénédiction sur celui qui hier encore était païen. La logique et les calculs égoïstes des êtres humains ne peuvent aucunement comprendre cette équation du divin. C'est qu'une seule vie innocente offerte sur une table a suffi pour justifier plusieurs âmes coupables. Un scandale dont seule la grâce est capable. Mes yeux n'ont peut-être pas vu ta première venue, mais ton esprit atteste à mon esprit que je suis ton élu. Alors depuis, il compte à rebours ton retour tant attendu. Et c'est avec un cœur rempli d'une divine assurance que je me tiens tout azimut telle une fiancée prête pour ses noces. Béni soit celui qui était, qui est et qui revient. Et l'Esprit et l'Église disent, viens, Massia, le Messie. Tu es le sujet de ma louange, le thème de ce poème. D'autant plus que même parmi les anges, le refrain reste le même. Saint, Saint, Saint est le Seigneur,
Ainsi il se chante depuis le ciel jusqu'à mon cœur. Massia, le Messie.